Tukwirana ase county ya Kisii kubatkana amonige ikaro igoro yabomo bo omugusi kiarenganitiwe aburit kori igoro asomu chu Nairobi litko liarero nigo egati ya aba MCA kurwase county ya Kisii bakurawa amono mu MCA bwe wodi ya Marani Muske Dennis Ombachi no lia bwe wodi beno Muske Sivarika nigo babere bagotogia egetambukire kyo nagotabuna okobekamo abagusi nigo kurachie kwa kinga babere bagotarra nakoba ekemo likwyarigania asobo cholibo mwaka 2027 okwana chinga kecho ni gabange boigo babiri bagosegeta obomo kumugusi mna tokomanyigwa no murikito Daniel Ontiri engana igoro yogo chamo kwa barai bagusi hasensemo ya Nairobi ritukuri igoro abalingi kuragwa no moseneta we county ya Kisii Muske Richard Momoimonyonka ikaro yikiranetwe na barai au egatiabo ababunge kurwa sorongo rwogusi enganiga nigo yagendere kumuse birengerero au hasabarai au kurwase county ya Kisii besokia litukulia lero na kurwe birengerero byabo igoro yigikarekyo uyo bongoiga no MCA we ward ya Marani Muske Dennis Ombachi uyo emagoroba yelitukulia lero chinga kyarenge gosanga nigetaseni kyagetembe okoboko yikarekyo nagotebuna uyiga no mochaka no muya uboko ba egentekemo buno mugusi boigo habarai kurwa sorogongo rogusi egetambukiro kirachiko konya nonye no kungose bintu gocha sorogongo rogusi boigo nakoreto bomo tindo cyo bondo bwensi yo ninyege netenga buna bakwanirego kinekerenge likia abagusi unachi chami chinde chonsi twento chamo naenda yanyale kana torosie kiombe kamo tokwane sauti ya yemo na litranyare go kutware ntoko ngapagaining power kendio kango basaba ngelinga kiwakwanira Nairobi bono mbali ali sebachete okorerege etichi yabo bono ntwege netenga una bagocha gusima iga mbaje batorangere na intwe buna bono ga Kisii aba MCA 70 no mu speaker na abande egera tunyare gukwana na ninyege netenga mbaje baligenga kitwe karanse 20 egera tobeka abana baitamo tokwane sauti ya yemo naende ngaki yaikire buna bale ukwane kerengera liyo kuriye nyombe ya mugusi na watu wendu tware yemo agara na ni ntu to kwenda nyene president William Ruto to negotiate nere to mutei na intu ya torosia coalition to soime gose muntu no wensi ukuriye chikura asense mwende omo MCA we ward yebino Muske Sivarika asense moyani goboigo hao koboko igetambukire kigam nakuruka igikarekyo gokiamuka buya asabarai bagusi igono kubapongeza na ndio sokunyura kira omuntu asayume ekogera nande mbiya sokuchaka mapema engakiye chikura etara ikikyaro chikurangira abantu engakiye chikura pata banyale bene chikura tagete nyale bene katagete ndwense wate idea yo kolenta omolembe asintwe bunna mwanyagetinge osintwe namagusi tigenyalekaniche arika obolia murayo ndebwensi gati yabo hachorwe asogotenera egikundi kiga kyabarai kurwa sorongo rwagusi batari kurigiria ekerogo gose kiama gento kirachiko konya asogokonya nonye nabagusi gosabe bintu kurwa serikali obwanjani bwakira somo gusi nturi kumanyanga ningo abantu ekere yesale korandia abantu bande bachite bagasara Yesu nga abantu bande mbara bakale korandi akababolia aserie taria nganae bagwatura igo bono onyo muntu korandi igoro yobomo yo bwanchani kagwatura obomo n'ubwanjani bw'omugusi igo tiga tugwatirana ngorboterege toseni kyagetembe kureiga sobo gatagati bomochi obosongo imiye county ya Kisii litrene ngoruko Daniel Ontiri.